Hello, loite ho, tuni hin Korean film, film noptah, The Host kiti 2006 kuma ki release, IMDb rating 10 lah a 7.1 mu hi ana seiu hite. Hiche film a hi alim le mel kihelou khat in Hyun Seo kiti numei chapang khat le mi tampi ana man a ana tha jeh a chu a inkoteu le police ho kitho uva, mi ho chu ana huhdoh thu chu ahi. A film kipat a chun mithi ho kikoina khat ahung kimu in, hiche lai chun scientist pa in a assistant pa koma bottle jani chemical jao vadunga lehmang dingin agasei in ahile, a assistant pa chun hitin ahin sei e. Sir, hiche chemical jao bottle ho hi vadunga akilelutna ahile, twi noiya um ahing thei ho atohkhah lou ding ham tin asei in ahile, scientist pa chun a assistant pa thusei chu lah apeh louvin, hiche bottle ho chu lehmang dingin asei sei jeng tan ahile, assistant pa jong chun akhan jou lou phat na chun aga lehmang tai. Hiche chemical jao bottle ho vadunga akilelut kum ni jou a chun, hiche vadunga chun mi ni in nga asat lhonin, amani hin nga asa laitah lhon a chun, thil kidang tah khat amu lhonin, hiche laiya thil mu lhon chun keng tampi anei in, hiche amu lhon a kona chun, hiche hi ipi ganhing ham khat kisoh kigo hinte ati lhonin, chuin twi lah a kona amu lhon ganhing chu akhut a achoi lhon a kona chun ahung kipeh lha in twi noi langa chun alut kit tai. Hiche thilsoh kum li jou ahung kimu in, dukan a pasal khat akimu e, amapa min hi Gengdu ahin, mi phatah ahi. Ahivangin amapa hin athilbol ho jouse chu abolkhel lele in ahi. Gengdu hin chanu khat anei in, amanu min chu Hyun Seo ahi. Gengdu in achanu chu alungset behseh jeh a chun, lungsetna le ngailut toh kitho in ahinkho kha apeh in ahi. Nikhat Hyun Seo in apa Gengdu koma phone neichohpeh in ati ahile, hiche nia kipat a chun apa in asum lo ho jouse chu achanu phone chohna dingin ahin khol pan tai. Gengdu hi apa ho toh um bom u ahin, hijeh a chun achanu Hyun Seo hi apupa in jong ana lungset lheh jengin ahi. Gengdu hin naonu mei khat anei in, amanu chu archery kiti thalpi kap lampanga hi kichem ahin, anaonu kichep chu achanu toh chun TV a ave lhon e. Hiche nia chun Gengdu naonu kichep chu ana hoipon, hiche pettah a chun Gengdu apa ahungin, customer ho beer gapeh in atin achapa chu asol tai. Gengdu in a customer ho beer pea agache a chun, customer ho chun leinoiya monster khat um chu amu uvin, hitichun chomkhat jouvin monster chu twi lah a chun akichomlut in customer ho umna langa chun ahung phei tai. Hitia customer ho le Gengdu in monster amu chu beer khum a chun asem uvin ahile ana mang kit tan. Chuin Gengdu chu aga kiheidoh in aven ahile hiche monster twi lah a amu chu leichunga ahung doh in, leichunga um mi ho nung chu ahin dal tai. Hiti ahi phat chun mipi ho jong akihinsona thei ding uvin ahung kijamteh tauve. Hiche jou chun twi lah a kona hungdoh monster chun mi khat neh ding ati laitah chun Gengdu in signboard khat abotdoh in, hiche monster chu ajep tan ahile, monster amei chu ana jep khan athi along tai. Monster thi chu ahung jah in Gengdu mai a chun amat tan, hichun monster in Gengdu chu ahin ven ahile Gengdu jong chu akichat behseh jeh a chun hiche lai mun chu dalha in jam kit in ahung jam tai. Alangkhat langa chun Gengdu achanu le apa chun anaonu kichep chu TV a ave lhonin, hiche laiya anaonu akichepna a chun semi final a ana kilelha tan, hiche jeh a chun Gengdu chanu Hyun Seo chu ana lungnommo lheh jengin ahi. Hyun Seo pam langa ahung doh a chun monster in anung u ahin dal jeh uva chun apa in achanu khut chu amanin thi jamin ana jampi tan. Hitia kino chenga amani pacha le midang ho hung lhai nauva chun akisep lhu kit lhon tan ahi. Hitia alhuh jou lhon a chun ama jong akipatdoh kit in achanu khut chu ahin manin ahung lhai kit tan ahile, chomkhat jouvin akhut a ahin kai chu aven ahile achanu ana hitapoi. Hichun Gengdu in achanu chu ave lele tan ahile monster koma chun ana um tan ahi. Hichun monster in Gengdu chanu chu ana manin twi noiya chun apuilut tan, Gengdu chun imacha bol thei louvin thil umdan ho jouse chu amo vet jeng tai. Kho ahung jin a chun hiche monster lim le mel mu ho jouse chu mun khat a aumsah tauve. Chomkhat jouvin police ho le sepai ho hiche lai mun chu ahung lhung uvin, vadung vel ho chu akhah tan tauvin ahi. Hiche lai monster lim le mel mu ho akikoina a chun, monster in amat ho le athi ho lim akikoi in, hiche ho lah a chun Gengdu chanu Hyun Seo kitinu lim jong chu ana jao e. Geng-du le apa in Hyun Seo lim amu lhon a kona chun amani jong lungnom mo tah le lhase tah a chun akap lhon tan. Hiche pettah chun Geng-du anaopa le anaonu jong hilai mun chu ahung lhung lhon tai. Chuin Geng-du naopa in a upa koma, Hyun Seo khut hilou, mi chom khut nana toh e, nang hi nami mo e, atin a upa chu kile leuvin ana vo tai. Hichun yellow color a kivon mi khat ahungin hiti hin asei tai. Nangho lah a hi monster toh kinai a mi umkha na um uvem tin ahin dongin ahile, Geng-du in jong akhut adomin hitin asei tai. Keima monster toh kinai in kaga umin, amei jong kajep thitpeh in, athi jong kamai a ahung jon e ati. Chuin yellow color a kivonpa chun hichepa hi man uvin, hiche monster a virus jao ho chu ama tahsa chunga um ding ahi e tin adada a chun aman tup tauve. Hiti ahi phat chun Geng-du le a inkote chu doctor ho noiya hospital a chun aum tauve. Hospital a aum uva chun Geng-du phone a mi khat in phone ahin bolin, ama in jong phone chu alan ahile koi dang hitalouvin achanu chu ana hitai. Chuin Hyun Seo in apa koma chun kichatah in, Hepa, neihung kithopin, tin aseiyin ahile apa in jong ale donbut kit in, Boi, hoilai a na um ham, tin adongin ahile achanu chun ahin donbut kit in, Leinuiya mun ahom lai khat a chun ka um e. Hiche lai mun a hin kei bou kahi louvin, midang tampi tah jong aum e, atin. Chujouvin Geng-du in a inkote koma achanu Hyun Seo ahin thu chu aseiyin ahile, hiche thu ajah uva chun a inkote jong chu akipah lheh jeng tauve. Thil umdan ho jouse chu police officer khat koma Geng-du in aseitan ahile, police officer pa chun, Geng-du hi anatna hi khohse cheh a ngol hitante atin, nakithopi jou ponge tin ahin donbut tai. Hiche laiya aumnauva chun police officer khat ho lah a Geng-du apa loi ho khat ana jao jeh chun ama kithopina jal chun hiche lai muna kona chun ahung jamdoh tauve. Hiche laiya kona ahung jamdoh jou uva chun Hyun Seo in aseina mun lang jona chun meithal ho ahin kipoh uvin gari a ahung phei tauve. Hitia amaho jong ahung phei nauva chun sepai hon ID card acheck nauva chun amaho hin ID card aneilou jeh uva chun ana chesah tapouvin ahi. Chuin phat masa a pat achanu phone chohna dinga Geng-du in ana khol sum ho chu apa in aladoh in officer pa koma chun, Sir, tuchung hi ID card kahin pu tapouve, hiche sum hi kilah uvin lang neisol uvin, atin amaho jong hiche lai muna kona chun ahung kit tauvin ahi. Injo langa yellow color kia mi khat pa jong chu monster in ahin manin mi tampi akoina a chun amapa jong chu ahung koi kit tai. Aumdan chu sa tabang mi tabang kihelou monster hin mi hitia akoi lona chu ahile, agelkel phat le kivahna a anei ding, neh ding ti hi ahi. Monster in hiche lai muna yellow color kia ho ahin koi a kona chun Hyun Seo in yellow color kia ho khat phone chu aladoh in, pipe umna mun neo khat na chu kisel a, a inkote thu ahin peh dan ahi. Hiche ni jan a chun ucha pasal ni leinoi langa chun ahung lhonin, amani hin Geng-du dukan a chu nehthei donthei gu ding ti hi ahi. Amani hin nu le pa sopi khatcha ana nei lhon pon, hiche jeh a chun akihinsona thei lhon dinga, amu amang lhon ho chu amu aguh guh lhon a, amu aneh neh lhon ahi. Amani ucha jong leinuiya aum pettah lhon a chun monster chu ahungin, Siju upa chu ana that in, anaopa Siju vang chu mi tampi kikoina lah a chun ahung koi kit tai. Chomkhat jouva monster in hiche lai mun adalhah jou a chun Hyun Seo in hiche chapangpa chu hing am tin akomin ahungin ahile, Siju chu ana hingin ahi. Hyun Seo in chapangpa min chu adongin ahile, kamin Siju ahi tin ahin donbut tai. Alangkhat langa Geng-du le a inkote chu Geng-du dukan a chun ahung uvin, nehthei donthei ho chu adon uvin ane tauve. Hitichun amaho inko jong alungnom mo lheh jeng tauve. Hiche ni jan chu amaho jong hiche lai mun a chun agih den tauvin, jingkah a ahung kitho uva kot ahondoh uva chun, monster chu amasang uva chun ana ding kit tan ahi. Chuin amahon jong monster amu mu uva kon a chun ahom lai kah a kon a chun meithal in monster chu akap tauvin ahile, monster jong chu alunghangin hiche dukan chu alekhup kigo tai. Amahon jong monster meithal a akap uva kon a chun monster jong akicha in ajam tan, amahon jong hitia tanlouva monster akap phat uva chun meithal chang ijat um ham ti jong chu ana hepha tapouvin, achaina in monster jong chu twi lah a chun akichomlut tai. Alangkhat langa chun hitia meithal kikap gin ajah phat uva chun police ho jong hiche lai mun a chun ahung tauve. Amaho loi jong chu ahung lhai phei uvin monster chu akhal tan tauvin ahi. Chuin monster chu amaho umna langa ahung phei phatna chun Gangdu apa in acha ho loi chu mun chom a asol in, achapa Gangdu meithal chu ahin kilah in, Gangdu in apa koma meithal chang khat bou aum tai atin. Chujou chun Gangdu apa in monster amasanga ahung um phatna chun meithal a chu kap ding ati ahile meithal chang ana um tapoi. Hichun Gangdu in jong meithal chang chu asim in ahile meithal chang chu ana kichai tan. Chuin monster chun Gangdu apa chu toljepna in anei in vadung a chun ana kikholut kit tai. Gangdu in jong apa chu ipi ti ham tin agaven ahile apa chu ana thi tan. Gangdu in jong apa thi ahetdoh a kona chun lainat tah in akap tan. Alangkhat langa police ho jong hiche lai mun chu ahung lhung tauve. Hiche lai muna police ho ahung lhun chu Gangdu in ahet phat in anaonu le anaopa chu hiche lai muna kona jam dinga chun ana seiyin, anaonu chun apa thi amu a kona chun apa chu dalhah lou ding ati tan, ahivangin Gangdu anaopa chun namphu in asambu chingin Gangdu naonu chu ana puidoh tai. Gangdu in apa adalhah ajou lou phat na chun police hon ana man tauve. Alangkhat langa Gangdu anaopa in aloi khat koma Hyun Seo in phone ahin bolna chu track bol ding ati ahile, aloipa chun Gangdu naopa chu ajou jou a lhep a police ho matsah ding ti hi ahi. Ajeh chu Gangdu le inkote manman hin police hon kipaman apeh ding ahi e ati jeh uva chun, hiche kipaman chu Gangdu naopa loipa in adei jal a chun police ho le doctor ho mun khat a kigongsa a Gangdu naopa man dinga chu ana koisa ahitai. Gangdu naopa achanga aum laitah a chun Gangdu naopa man dinga kigong ho chun ahin umkol tauvin. Hichun Gangdu naopa in jong Hyun Seo umna chu hoisel in ahin hedoh in, anaonu jong chu athot in, chomkhat jouvin hiche lai room a electricity chu ahin pohkehsah in ama jong ahung jamdoh tai. Alangkhat langa chun doctor hon Gangdu chu amantup uvin experiment ajat jat abol uvin ana sugenthei lheh jeng tauve. Chomkhat jouvin doctor ho khut a kona chun Gangdu jong ahung jamdoh tan ahi. Alangkhat a chun Hyun Seo in apa in ahung huhdoh ding chu ana ngahlel lheh jeng tai. Gangdu naonu jong leinoi langa chun ahungin monster chu kap ding tin athalpi chu ahin kichoi tai. Hitia Gangdu naonu in thalpi a monster chu kap ding ati laitah a chun monster chu ahung masa jep in Gangdu naonu chu toljepna in anei in ana kikhomang kit tai. Hyun Seo le Siju kiti chapangpa chu akitho lhonin hiche lai muna kona potdohna thei ding tin von ho chu abanban in ahin jop lhonin mun sang khat a alehdoh lhon tan ahile apon jop lhon chu ana chomval jeh in khoipha hoi ahitapoi. Gangdu naopa jong leinoi chu ahung lhung tan, hiche lai muna chun in neilou khat toh akakisuto in, hichepa a kona chun petrol bomb ahin semdoh lhon tai. Gangdu naopa in Hyun Seo umna ahet phat na chun ama jong ahung tan ahi. Hiche pettah chun alangkhat langa Siju le Hyun Seo chu hiche monster chun akama amomin twi lah a ana choplut peh tai. Doctor hon Gangdu chunga experiment ajat jat abol jeh uva chun kiphinna anei tauvin, hitia kiphinna anei pettah uva chun monster jong amaho lah a chun ahung tan ahile mipi ho le police ho chu thi jamin ajam tauve. Chomkhat jouvin Gangdu le anaonu jong hiche lai mun chu ahung lhung lhon tan. Chuin scientist hon hiche monster chu mat ding ati uvin gas asem u chu alhadan tauvin ahile chomkhat monster chu angoi deh jeng tai. Hitia monster ngoi deh a aum laitah chun Gangdu agache naiyin monster in amum achanu le Suju kitipa chu agahuhdoh e. Hyun Seo chu monster sunga phat sottahpi ana um phat na chun ahinkho ana beitan, Siju vang chu ana thipoi. Chomkhat jouvin monster jong chu ahung lipdoh kit tan, mipi ho chu suhboi a pohmang ding ati laitah chun, in neiloupa chun chunglanga konin monster chu thao ahin lheidan tan. Hiche pettah chun alangkhat langa Gangdu naonu chun athalpi changmu a chun mei ana kousah in, monster chu akap tan ahile monster chu mei in akah tan ahi. Hitia monster chu mei in ahin kah phat na chun adoulal lheh jeng tan, twi lah a kichoplut ding tia ahung phaina a chun Gangdu in ana khaltan in, monster chu akamsung ana sutpeh in ahile apetpet in monster chu athi in ahinkho ana beitan ahi. Gangdu in monster atha vang a chun achanu le apa ana huhdoh lou jeh chun ama jong alungthim kichol louvin alainat lheh jenge. Siju kiti chapangpa dinga chu a insung mi koima aumlou jeh chun Gangdu in jong ama cha tobang bangin ahin khoukhah in ahin kivah tan ahi. Hiche thilsoh jouva kipat a chun Gangdu jong masang lai toh te dinga chun aching mong mong tan, adukan jong chu phaten akisip phat in, Siju kiti chapangpa jong chu achanu Hyun Seo ana ngailut le ana lungset banga chun Siju kitipa jong chu angailu in alungset tan ahi. Tunia thusim isei u chu hichan hin akichai tai, isei sung uva seikhel, seival, seilhinglel aum ahile kingaidam to cheh u hitin. Hiti ho tobang ingainom uva ahile like, subscribe, share, comment ana bol cheh u hitin. Aban video teng thusim ngaitah pumin ana kimuto kit tau hite.